Ya, kalau kemarin pada makeover episode 1 membahas tentang cat yang bisa dikelupas. Sekarang di makeover episode 2, kita kebetulan kedatangan mobil Land Cruiser tahun 95 ya, tipenya VX80. Mau diapakan? Yaitu mau diganti mesin dengan yang lebih baru, dengan tipe yang lebih besar, yaitu pakai VX100. Bagaimana untuk prosesnya? Teman-teman penasaran? Ikuti proses berikut. Tapi jangan lupa teman-teman klik tombol subscribe, like, dan notifikasi. Oke? Kita ikuti proses penggantian mesin VX80 menjadi VX100. Land Cruiser tahun 95, dimana pemiliknya baru dapat belum sampai 1 minggu. Jadi ada rencana Land Cruiser 95 ini akan ditambah power ya, power mesin, yaitu dengan menggantikan mesin yang lebih baru ya. Ini mobil sangat normal sekali, semuanya berfungsi dengan baik ya. Jadi RPM jalan, 4-wheel drive jalan, semua indikator berfungsi normal, AC oke semua, dingin oke, lampu plafon oke, jalan semua oke. Ini manual transmission, ini 2-wheel drive, netral, 4-wheel drive ya, oke. Sama pemiliknya pengen membuat sensasi, tapi sensasi untuk dirinya sendiri gitu. Untuk proses selanjutnya, bagaimana kita akan bekerja, dari mana kita akan mulai prosesnya, baik itu dari mesin maupun instrumen yang ada di dalam ruangan ini, sampai ketemu di proses berikut ya. Ya, kali ini kita bisa menyaksikan bagaimana Land Cruiser tahun 95 yang akan diganti mesin ya. Yang kemarin mesin masih normal, mobil masih berjalan dengan sempurna, instrumen berjalan dengan lancar semua, bahkan berfungsi 100%. Sekarang kita lihat bahwa di dalam ya, di dashboard kita sudah siap ya. Dashboard sudah dilepasin semua. Tentu teman-teman juga sudah menyaksikan proses waktu melepas ya, dan ini bukti terakhir kondisi semacam ini. Dan ini rencana wiring juga akan dilepas semua, karena wiring di sini tidak akan difungsikan karena mesin juga ganti total ya. Ini mesin juga sudah mulai persiapan mau diangkat, engine mounting sudah terlepas. Ini mesin pengganti yang jauh lebih besar ya, jadi dia punya tipe EV dan 24 valve. Di sini ECU dan wiring masih nempel, jadi nanti kita akan rakit
ya. Setelah mesin naik kita akan hidupkan ya. Tapi sebelum naik mungkin kita akan coba hidupkan di luar ya, di tempat terbuka semacam ini kita akan coba start engine ya. Itu sekilas persiapan mengenai Land Cruiser tahun 95 yang akan diganti dengan mesinnya dan juga dashboard, setir ya, dan fungsi-fungsi untuk perlengkapan mesin. Ya, ini Land Cruiser V80 yang kemarin kita sempat coba dan berfungsi semua. Mesin sudah turun, ruang mesin sudah dipasang peredam yang berfoil. Terus untuk engine mounting, yang dapat engine mounting ya, dudukan mesin kita sudah rubah dengan kondisi seperti ini. Kita butuh turun. Bagi rekan-rekan mungkin kalau ada yang mau modified juga bisa mengikuti ini. Jadi ini diturunkan sekitar 4 cm, yang sebelah kiri maju 1 cm, turun 2 cm. Tentu juga untuk engine mounting yang di belakang, yang di gearbox itu ada mundur sekitar 4,5 cm ya. Nah, di situ kita sudah coba semua, sudah setting, mesin masuk dengan kap mesin yang aman, tidak kena mesin ya. Oke. Nah, ini memang masih ada kabel-kabel yang masih nanti butuh dirapikan setelah mesin masuk ya. Nah, di sini kita lagi persiapan untuk menghidupkan mesin. Kita sudah coba untuk nyambung semua kabel, soket-soket yang ke ECU-nya, integrated circuit unit, terus ke monitor speedometer, ke monitor audio video. Jadi ini kita masih mencari di mana mungkin kabel-kabel yang masih ada yang belum terkoneksi, karena mesin sudah kita coba start, tuh engine belum bisa jalan ya. Setelah kita cek ternyata bahan bakar solarnya belum buka. Ini bos pom ya, ini covernya kita buka. Kita ingin melihat reaksi dari coil solenoid valve ya, solenoid valve-nya untuk bos pom terlihat belum kebuka, jadi bahan bakar belum bisa naik. Kita masih cek semua wiring untuk yang ke relay unit ataupun yang ada di belakangnya, yaitu kotak sekring ya. Ini ECU engine, kita lagi cek semua apakah ada yang masih terlewatkan. Kabel yang koneksinya ke belakang, ke unit belakang ini ya. Jadi untuk ke lampu stop lamp, ke blower belakang, juga untuk air suspension, karena walaupun nanti di mobil ini tidak digunakan, tapi bawaan untuk mobil ini, mesin ini itu air suspension, dia bisa naik bisa turun ya, tapi nanti tidak kita pakai. Kalau ini nanti sudah berjalan, sudah hidup untuk mesinnya, kita siap untuk masuk ke mobil ini ya. Ini sudah siap masuk. Kita memang sengaja tidak masukkan di sini sebelum engine nyala. Berarti nek ana puteran, rotasi nek puterannya banter. Itu. Ini ana sing kudune kok plus iki. Sing putar iki ya. Heeh. Ini kayak itu loh sing dapat kontak ini. Jadi ini enggak gini. Ini saling nganu. Cek. Grenjel gitu, dia ada puteran. Puteran ini menghasilkan les itu, terus dia buka itu. Ini gandeng. Pengisian itu sampai pengisian. Nah, ini kan bukan nih.
Oh, ini lebih gini toh? Iya. Ya wes, coba. Ini terus ngorono kabeh. Ya itu. Ya wes. Tak ngono niki Ini ana plusnya apa rakan? Jadi ngelai kae iki ngelai kamera. Dan iki iki kok jadi apa? Ndak, iku ana sing ngomong ngene. ndak iki asale nang kabel ta. Gak ono. Nah, iki ra usah ngono. Iki langsung mbok play plus ae. Ini posisi off. Apa iki? Oh, Apa bawaan apa iki? Nah, kira iki mbok tes ini kita. Oh, off. Ya. Gading ini. Ya, itu gadengnya. Posisi piston kan udah beda. Beda tergantung puterannya. Terus kamu ini buka tutup Ya, dia kan rotasi dulu. Apa ora usah? Nih, pakai iki ya. hah? Pakai saya ya. Ya. Oh. Oh, ya. Keluar. Ya, coba. Ya, tapi yang berarti dibuka ke perputaran itu. Ya, nah perputaran itu kan berarti di mesinnya kan sudah on. Sekarang dulu Pak. RPM dur, jadi belum dia tidak ada saluran sama sekali, tidak mau buka. Ini kan dia bisa buka karena ada saluran setrum, dia sudah mau buka. Setrum itu ada di waktu jering itu. Jering pun yang RPM belum tentu tinggi saja, karena dari off jering ini yang stasioner. Arahnya stasioner. Nah, ini kita nyari setrum di mana sing dia begitu ini dia sama setrum. Ini loh, kuanteng. Padahal ini ada sensor ini tekanan. Jadi tekanan solare dia off misalnya. Tapi ini tidak tahu kamu ini mau kasih setrum buka terus. Ya, ini adalah mesin VX100 ya, yang sudah kita setting, kita urutkan wiringnya, kabel-kabel. Kalau kemarin kita ada sedikit problem, engine tidak mau hidup. Ternyata setelah kita cek, ternyata ada masalah di unit central lock ya, di mana unit central lock kita sudah lepas. Ternyata unit central lock itu dia ngelock, jadi posisinya dia posisi engine mati, ECU tidak ada tegangan. Kemudian dengan ECU tidak ada tegangan ya, driver spill valve control ya, ini menjadi terkendala, menyebabkan valve untuk ke bahan bakar tidak bisa buka ke bos pom ya. Setelah ini semua kita telusuri, ternyata sudah bisa, engine sudah nyala ya, karena instrumen akan menggunakan bawaan mobil yang lama, sehingga banyak kabel-kabel yang semula full elektrik
ada air suspension unit dan lain-lain, kita akan tidak fungsikan, sehingga nanti kabel akan lebih praktis ya, lebih banyak yang tidak terpakai daripada yang dipakai. Kita hanya memakai untuk yang ke ECU, ke immobilizer dan DSV, hanya itu aja, jadi supaya kabel-kabel juga lebih praktis. Dan setelah engine bisa menyala, pemilik mobil menghendaki bahwa interior tetap menggunakan yang lama ya. Jadi dashboard, panel dashboard dan speedometer menggunakan unit yang lama, sehingga kita harus memproses bagaimana speedometer yang semula digital sekarang menjadi manual, analog ya. Terus RPM juga begitu. Urutin semua ya, kabel-kabel ini kita buka, kita urutin. Jadi untuk speedometer bagi teman-teman yang akan merubah itu bisa dilakukan dengan penggantian sensor speedometer ya. Di sini sensor speedometer kita menggunakan bawaan VX80. Kita buka, kita ganti dengan kita masukkan ke VX100. Kemudian untuk RPM kontrol atau RPM sensor tidak sama, tidak sesuai dengan sistem ya. Jadi oleh sebab itu kita harus setting bagaimana kontrol RPM itu bisa berfungsi ya. Di sini RPM ini speedometer yang lama bawaan VX80 dikendalikan dengan sensor RPM. Kita cari, akhirnya ketemu, kita harus membuat sensor di samping alternator ya. Di sini ada kerenggangan beberapa mili. Kita adjust naik turun, maju mundur supaya mencari ketepatan untuk RPM meternya ya. Jadi ini sementara kita sambungkan ke RPM. Ini kita sudah mulai persilangan dengan instalasi bawaan yang lama. Kita mengendalikan mesin yang ada di depan ya. Kita coba ya, ini kita sudah nyala. RPM bisa bergerak ya. Jadi di situ untuk sensitivitasnya nanti kita akan adjust lagi supaya matching ya, benar-benar matching RPM yang sebenarnya dengan penunjukan di panel ya. Itu nanti bisa di-adjust sesuai dengan kedudukannya. Oke teman-teman, jadi ini karena mesin juga berubah dari yang semula VX80 manual sekarang jadi VX100 matic ya. Jadi untuk beberapa instrumen kita modifikasi. Karena ini sudah siap semua, kita akan persiapkan untuk memasang mesin ini ke unit mobil yang sudah kita modifikasi untuk kedudukan engine mounting ya. Jadi ini ada beberapa kabel sementara. Jadi ini penghubung antara mesin dengan kabel-kabel yang akan menggunakan instrumen yang lama ya. Ini masih darurat semua, jadi nanti akan diatur, kita rapikan setelah mesin naik di posisi mesin ini. Oke teman-teman, di sini perjumpaan kita di makeover episode 2, di mana VX80 yang semula sehat, tidak ada apa-apa, tapi karena pemilik kepingin mempunyai tenaga yang lebih dan mesin yang lebih halus, yang dari semula manual dirubah menjadi matic. Oke, sampai jumpa. Jangan lupa klik tombol subscribe, like, dan notifikasi. Terima kasih.